Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Kawidianti dengan NPM 24013010085. Di sini saya akan menjelaskan step by step dari pengerjaan soal EAS itu guna untuk meningkatkan nilai EAS. Oleh karena itu, di sini kita mencari arus kas dari aktivitas operasi. Sebelumnya kita akan mencari laba bersih terlebih dahulu. Sebelumnya kita akan mencari laba bersih terlebih dahulu, yaitu dimana dikarenakan di soal tidak ada laba bersih, oleh karena itu kita akan menjumlahkan laba ditahan di awal ditambah dengan laba bersih lalu dikurangi dividen, yaitu laba ditahan di awal ini untuk mencari laba bersih sendiri, yaitu laba ditahan di akhir sebesar 40.750 ini dikurangi dengan laba ditahan di awal sebesar 15.000, lalu ditambahkan dengan dividen sebesar 5.000. Oleh karena itu, maka hasilnya itu sebesar 25.750. Selanjutnya kita mencari penyesuaian untuk rekonsiliasi laba bersih dengan arus kas bersih yang dihasilkan dari aktivitas operasi. Yang pertama kita mencari rugi penjualan peralatan, di mana ini dihasilkan dari harga perolehan peralatan sebesar 11.000, lalu dari akumulasi penyusutan sebesar 3.300. Sebelum kita mencari rugi penjualan peralatan ini, kita menjumlah nilai buku terlebih dahulu, yaitu harga perolehan peralatan sebesar 11.000 lalu dikurangi dengan akumulasi penyusutan sebesar 3.300. Kita temukan nilainya itu sebesar 7.700. Sebelum itu juga kita lihat dulu harga jualnya ini sebesar 2.500. Oleh karena itu 7.700 ini dikurangi dengan harga jual sebesar 2.500. Sedangkan nilai bukunya kan 7.700, maka kita menghasilkan 5.200 ini sebagai untuk ditetapkan di rugi penjualan peralatan. Ini mengurangi laba bersih tetapi tidak mengeluarkan kas sebesar 5.200. Kita tulis 5.200. Lalu untuk laba dari kerusakan akibat banjir. Pada data klaim ini diterima sebesar 33.000, lalu nilai buku gedung ini sebesar 19.750. Oleh karena itu, yang 33.000 ini dikurangi dengan 19.750 menghasilkan 13.250, tetapi kita tulis minus 13.250 dikarenakan laba ini sudah masuk pada laba bersih dan juga tetapi bukan dari operasi, maka kasnya ini masuk ke aktivitas investasi. Oleh karena itu kita kurangi dari laba bersih, jadi kita tulis sebesar minus 13.250. Lalu untuk mencari beban penyusutan, dari data ini kita bisa lihat akumulasi penyusutan asetnya itu kan dijual sebelumnya sebesar 3.300, lalu akumulasi penyusutan akhir neracanya itu sebesar 2.500. Kalau kita logikakan lagi, saat aset dijual akumulasi yang 3.300 ini dihapus, tetapi akhir tahun masih tersisa sebesar 2.500. Oleh karena itu kita jumlah, maka yang 3.300 ini dikurangi dengan yang 2.500, yaitu sebesar 800.
Lalu untuk amortisasi hak cipta, pada data awal neraca itu sebesar 505.000, lalu pada data akhirnya itu sebesar 5.250. Oleh karena itu kita jumlah lagi yang 5.250 ini dikurangi dengan 5.000 menghasilkan 250. Nah, untuk mencari laba penjualan investasi ekuitas, pada data awalnya itu sebesar 4.500 dan harga perolehannya itu sebesar 3.000. Maka labanya itu yang 4.500 ini dikurangi dengan 3.000 menghasilkan 1.500. Nah, kita tulis minus karena laba ini kan non operasi, lalu kasnya ini juga dicatat di aktivitas investasi. Oleh karena itu ini dikurangi, kita tulis minus 1.500 dikarenakan ini dicatat di arus kas operasi. Selanjutnya kenaikan piutang usaha bersih. Pada data awalnya itu sebesar 10.000, lalu akhirnya itu 12.250. Nah, ini hasilnya kita minus 3.750. Lalu untuk mencari kenaikan persediaan, pada data awalnya sebesar 10.000, lalu data akhir sebesar 12.000. Nah, ini kita jumlah, tetapi di sini kita minus lagi dikarenakan perusahaan beli barang lalu kasnya itu keluar, maka kita catat dengan minus 2.000. Lalu kenaikan utang usaha, dimana pada data awalnya itu sebesar 4.000, lalu data akhirnya 5.000. Nah, ini setelah kita lihat, kita jumlah ini kasnya bertambah, kita tulis 1.000 dikarenakan beban ini kan sudah dicatat dan juga kasnya belum dibayar. Nah, karena itu kita tulis 1.000. Oke, selanjutnya kita jumlah semuanya. Menghasilkan minus 13.250. Lalu untuk mencari arus kas bersih dari aktivitas operasi, kita jumlah juga pada arus kas dari aktivitas operasi dijumlah dengan penyesuaian untuk rekonsiliasi laba bersih dengan arus kas bersih yang dihasilkan dari aktivitas operasi. Kita jumlah dan menghasilkan 12.500. Lalu yang kedua itu mencari arus kas dari aktivitas investasi. Oke, selanjutnya di data itu sudah ada sebesar 4.500. Lalu penjualan peralatannya sebesar 2.500. Untuk pembelian peralatan tunai, ini sebelumnya kan tetap pembeliannya itu kan sebesar 20.000, tetapi 16.000-nya ini non kas. Jadi kita tulis di sini sebesar minus 15.000. Lalu untuk penerimaan dari klaim banjir atas gedung ini sebesar 37.000 ya. 37.000. Oke, ini sudah dijumlah, maka untuk arus kas bersih dari aktivitas investasi sendiri sebesar 29.000. Selanjutnya untuk arus kas dari aktivitas perdadaan, kita membayar dividen sebesar 5.000, maka kita tulis ini minus 5.000. Lalu pelunasan wajib bayar jangka pendek, karena ini kita membayar lalu ini juga menurun, maka dari itu kita tulis minus 1.000. Nah, jadi arus kas bersihnya itu digunakan untuk aktivitas pendanaan sebesar 6.000.
minus 6.000. Nah, untuk kenaikan kas sendiri, kenaikan kasnya itu kan dari operasi. Untuk mencari kenaikan kas ini sebelumnya kita jumlahkan terlebih dahulu, yaitu operasi sebesar 12.500 dan investasi ini sebesar 29.000, lalu kita jumlah lagi dengan pendanaan sebesar 6.000 karena pendanaannya ini dikurang atau minus, maka setelah kita jumlah ini menghasilkan 35.500. Lalu pada kas 1 Januari 2022 menghasilkan 23.000 kita jumlah. Nah, untuk kas 31 Desember 2022 hasilnya itu sebesar 58.500. Lalu untuk bunga, untuk pengungkapan penambahan arus kas, ini bunganya sebesar 2.000 tulis, dan pajak penghasilannya sebesar 5.000. Ya, kita hapus dulu. Nah, karena sudah kita kerjakan kan sebelumnya, di sini kita step by step lagi. Nah, di sini untuk mencari aktivitas investasi dan pendanaan non kas. Jadi pelunasan wesel bayar itu dengan menerbitkan saham biasa sebesar 5.000. Karena wesel ini kan dilunasi dengan saham, oleh karena itu kita tulis 5.000. Lalu pembelian peralatan dengan menerbitkan wesel bayar, karena peralatan ini dibeli dengan wesel sebesar 16.000, oleh karena itu kita tulis 16.000 dan kita lihat jumlahnya ini sebesar 21.000. Lalu untuk menghitung perhitungan pendukung, di sini ada laba ditahan akhir. Kita di sini tulis laba ditahan akhirnya itu kan sebesar 40.000 ya, 40.750. Lalu laba ditahan awalnya itu sebesar 15.000, kita minus 15.000. Nah, jadi untuk menghasilkan laba bersihnya sendiri, kita jumlah 40.000 ini dikurangi dengan 15.000, yaitu sebesar 25.750 untuk laba bersih. Lalu untuk harga perolehan sendiri itu sebesar 11.000, kita tulis 11.000. Untuk akumulasi penyusutannya ini 30% dikalikan dengan 11.000, maka 3.300. Untuk mencari nilai bukunya berarti kita jumlah, ini saya tulis minus dikarenakan kan mau dijumlah, oleh karena itu saya tulis minus. Oke. Untuk mencari nilai bukunya itu kita temukan sebesar 7.700. Nah, untuk mencari hasil penjualannya sendiri, harga jualnya itu kan udah ada ya sebesar 2.500. Nah, jadi untuk mencari rugi penjualannya itu
yang nilai buku ini nanti dikurangi dengan hasil penjualan, maka kita minus lagi sebesar 2.500. Maka nilainya rugi penjualannya itu sebesar 5.200. Lalu untuk akumulasi penyusutan atas peralatan yang dijual, ini sebesar 3.300 ya. Lalu penurunan akumulasi penyusutannya itu sebesar 2.500, tetapi karena kita untuk mencari beban penyusutannya itu harus kita kurangi, oleh karena itu kita minus 2.500 dan hasilnya untuk beban penyusutan sebesar 800. Ya, selanjutnya menjawab soal dari Ceki Group. Oke, di sini pada laba ditahannya itu dari data di soalnya itu kan sebesar 6.500.000 pada tahun 2021, lalu di tahun 2022 itu sebesar 5.500.000. Kita tulis di laba ditahannya ini sebesar 6.500.000. Dan di utang komisi penjualannya sebesar 5.500.000. Nah, selisihnya itu karena di tahun 2022 ini mengalami penurunan sebesar 1 juta. Oleh karena itu beban komisi penjualannya kita tulis 1 juta. Lalu pada yang nomor 2 untuk pada 2020 ini ada understate sebesar 26 juta, dan pada 2021 understate juga sebesar 29 juta. Lalu di 2022 overstate sebesar 16.700.000. Nah, di sini kita jumlah terlebih dahulu pada harga pokok penjualan yaitu 29 juta ditambahkan dengan 16.700.000 yaitu sebesar 45.700.000. Lalu pada laba ditahan ini kita tulis 29 juta dan untuk persediaannya yaitu sebesar 16.700.000. Nah, di sini pada pendapatan terlalu besar atau terlalu kecil pada persediaan awal di tahun 2021 itu sebesar 26 juta, dan di tahun 2000 dan pada persediaan akhir di tahun 2021 29 juta. Karena ini nanti dijumlah, oleh karena itu aku tulis minus 29 juta. Maka hasilnya sebesar 3 juta. Jadi bisa kita lihat kalau di tahun 2021 ini mengalami laba terlalu kecil ya. Dan di tahun 2020 sendiri yaitu sebesar 26 juta. Maka labanya juga terlalu kecil sebesar 26 juta. Nah, untuk di tahun 2022 kita tulis 29 juta. Lalu pada persediaan akhirnya ini sebesar 16.700.000. Nah, untuk dampak terhadap labanya ini cukup besar karena setelah kita lihat yaitu sebesar 45.700.000. Lalu untuk yang nomor 3 yaitu akumulasi penyusutan peralatan. Nah, jadi harga perolehannya itu untuk akumulasi penyusutan ya. Akumulasi penyusutannya sendiri yaitu sebesar 4.800.000. Lalu untuk beban penyusutannya berarti kita tulis 4.800.000 juga.
Nah, di sini ada harga perolehan peralatan yaitu sebesar 100 juta. Kita tulis tanggal lo. Lalu untuk penyusutan sebelum tahun 2022 ini itu sebesar 36 juta. Sorry, kita jumlah berarti ini biasanya dikurang ya guys. Berarti ini minus 36. Oke, 64 juta. Lalu pada penyusutan yang seharusnya dicatat yaitu 64 dibagi dengan 8, yaitu menghasilkan, karena sisa umur manfaatnya itu selama 8 tahun, maka dari itu kita bagi dengan 8. Maka hasilnya itu sebesar 64 dibagi 8, maka hasilnya 8 juta. Kita tulis. Lalu untuk penyusutan yang telah dicatatnya, karena penyusutan tahun 2022 ini yang dicatat, maka saldo menurun ganda sebesar 12.800.000. Oleh karena itu kita minus 100. Maka hasilnya selisihnya itu sebesar minus 44.800.000. Lalu untuk konstruksi dan proses. Di konstruksi dan proses ini kita lihat itu sebesar 45 juta. Kita tulis 45 juta. Lalu untuk liabilitas pajak tangguhan sebesar 18 juta. Nah, ini liabilitas pajak tangguhan ini kita hasilkan dari 150 juta dikurangi dengan 105 juta lalu dikalikan dengan 40%. Lalu untuk laba ditahannya ini sebesar 27 juta. Mungkin cukup sekian dari saya, kurang lebihnya mohon maaf, dan apabila terjadi kesalahan saya mohon maaf. Dan sebelumnya saya ingin meminta maaf di awal video karena tidak bisa di share recording, oleh karena itu hanya saya tampilkan screenshotan dari Excelnya saja.